La gouverneure de la Banque de Maurice, Dr Priscilla Mauthourat-Thakur, a indiqué que cet atelier permet de passer en revue les opérations liées à UPI, d'identifier les améliorations possibles afin d'offrir une expérience utilisateur fluide et sans friction, tout en définissant les prochaines étapes, notamment la mise en œuvre d'un UPI Global Hub destiné à connecter le système de paiement mauricien à ceux d'autres pays déjà reliés à UPI. L'idée, c'est vraiment de voir ce qui peut être amélioré pour s'assurer que l'expérience soit vraiment sans friction, très facile pour les utilisateurs et pour détailler aussi la marche à suivre dans les prochaines étapes. Nous avons par exemple discuté de la mise en œuvre d'un UPI Global Hub qui permettra de connecter les systèmes de paiement de Maurice avec ceux d'autres pays qui sont également reliés à UPI. Cette initiative a été saluée par le président de Mauritius Telecom, Sarath Dodlala, qui a mis en avant les avantages concrets de ce système de paiement, tant pour les touristes indiens que pour les travailleurs étrangers à Maurice. Mo salie sa inisiativ la. Avek led di gouvernman indien, nou pou kapav fer sa peyman la enn realite. E pans enn pe, tou bann touris indien ki vinn dan Moris, pa bizin al sanz an dolar, foreign exchange, et cetera. So roupi pou vinn avek roupi morisien, tranzaksion direk. Morisien ki al dan Lenn, parey, e deza pe fer li. Me mintnan, pans enn pe tou bann travayer etranze, tou bann travayer indien ki Moris la. Me zot kapav, avek zot kart UPay, fer tranzaksion direkteman. De son côté, le Chief Executive Officer d'Emtel, Krish Goomany, a souligné que via la plateforme Blink, Emtel est le premier opérateur à Maurice à permettre aux clients locaux d'utiliser l'application en ligne, tout en offrant aux visiteurs indiens la possibilité d'utiliser leurs applications UPI à Maurice. Nou, Emtel, atraver laplatform Blink, ti premie operater dan Moris pou donn laposibilite a so bann kliyan pou servi zot aplikasion Blink dan Lenn. E osi, nou permet bann Indien servi zot aplikasion a Moris. Se enn zafer ki mars tre bien. Nou ena bann ti problem ki, mo panse, avek bann diskision ki pou ena zordi pou regle, pou permet a bann Morisien servi Blink dan Lenn boukou plis, a pli grand esel. La, seki mo'nn tande zordi, avek le UPI Hub ki pou met an plas, pa zis dan Lenn ki ou pou kapav servi Blink. Ou pou kapav servi Blink dan ninport ki pei ki ena enn lakor avek Lenn pou servi UPI. Cet atelier s'inscrit dans la stratégie de la Banque de Maurice visant à promouvoir l'innovation financière et à renforcer les systèmes de paiement dans un contexte de digitalisation croissante des services financiers.